Jangan ngobrol udah jahat sama aku. Apa ya ini? Oke. Enggak usah.
Mana, Lek? Ini kanopi ini, Bu ya. Bukan di jalan itu, Bu ya? Ini, di bawah ini? Bukan? Anak bapak ya? Pak, nyuwun sewu nggih. Hah? Kosong? Soalnya itu rumah belakang ada ininya juga ya, Bu. Ada deknya juga. Yang tadi di foto itu yang ini, Bu ya, bukan? Kanopi ini. Coba. Kanopi itu. Yang rumah belakangnya Ibu, oh nggak kelihatan dari sini, itu kan ada tempatnya tandon dak-dakan juga. Mungkin juga di situ juga bisa. Iya. Kalau misalkan tahu nanti ini aja, dapat dilemparin makanan, telepon kita, biar nanti kita datang kucingnya masih ada gitu. Iya, iya. Kalau saya sih lebih enak biar dia kembali, misalkan tahu enggak, kita nggak tahu jalannya lewatnya mana. Kalau saya biasanya saya semprot malah, Bu. Nanti diikutin dia jalannya kemana. Kalau dia bisa turun dari sini lewat jalan lain, berarti memang dia kesehariannya di sini. Saya biasanya ada memang kucing yang kayak gitu. Hari kemarin malam ya. Ini enggak ada ya. 1, 2, 3. Yang jajar cuma ini. Iya, ya nanti kalau ketemu lagi gitu aja, Bu. Kan sementara ini udah enggak ada ya kucingnya. Nanti kalau muncul lagi coba dilemparin makanan, biar dia makan, Ibu hubungi kita. Jadi biar cepet. Mau pagi, sore, malam enggak masalah, Bu. Kita 24 jam. Iya. Iya, makanya saya tadi dapat laporan dari Damkar Waru, karena kita kan dari alun-alun, Bu. Yang di pusat, kalau Waru cuma pemadaman aja, enggak bisa penyelamatan. Makasih, Bu, kita pamit dulu ya. Nanti kalau ada kabari lagi aja, Bu, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Bu. Ada ini, ada putranya, ada halaman luas untuk puter. Ada ya? Apa mundur lah? Mundur. Mundur aja. Kayaknya lebih enak mundur ya. Ya, Bu.